sigurira abandi bantu kuko n'ibintu bigoye gutahura ukuntu wogira umurima nk'uyu usanzwe uri mu nzego zirongoye igihugu mu nzego z'umutekano w'igihugu n'akazi kanyu mutuzi ukuntu kagoye. Mu kazi ka misi yose nta ngabo igoheka kiraguzira gusinzira katwege dukora 24 sur 24. Bakunzi ba JCTV ni kiganiro ugwaruka mu iterambere, ni kiganiro twagendeye umurimyi arima ku rwego twovuga urugwego rwo hejuru. Ego n'umushinga ntahe Irambona Omar iri tongo turimwo uribona wo hava wibaza ngo ni mu gihe c'imvura, oya ni mu gihe ciki. Irambona Omar rero niwe murimyi kijambere. Uno munsi mu kiganiro tugomba tuganire kubijanye n'uno murima wiwe ariko arakora ibikorwa by'iterambere biteza imbere igihugu. Irambona Omar n'umuntu adasanzwe, mubonye ibitegwa vyiwe ukuntu bimeze n'ibintu bidasanzwe bibereye ijisho, aho mwese muriko murakurikirana ino mbonesha kure yanyu ya JCTV nkuko muvyibonera. Irambona Omar asanzwe ari mu nzego zijejwe umutekano. Ego niwe tugomba rero tuganire uno munsi muri kino kiganiro ciyaguye, ikiganiro kiza kumara umwanya munini kuko turaza kumubaza ibibazo vyinshi bivanye n'iciyumviro c'ukuntu yiyumviye gutunganya neza uno murima. Uno munsi rero tuza kuganira n'uyu murimyi mubona ko yakoze ibintu bitangaje bikwiye guha akarorero abandi bene gihugu kugira dushobore gushika kuri yambono kazoza umukuru w'igihugu yamarika aratubwira Uburundi bwifashe mu bihumbi 2040, Uburundi buteye imbere mu bihumbi 2060. Rero ikiganiro uno munsi cyashitse aha muri zone Maramvya, komine ni Mutimbuzi, intara ya Bujumbura. Tukaba twagendeye uyu mushinga ntahe Irambona Omar asanzwe ajejwe umutekano. Ego nkuko nari mpejeje kubibamenyesha, ni kiganiro aho ikiganiro twagendeye umushinga ntahe Irambona Omar nkuko mubona ku masanamu asanzwe ari mu rwego rujejwe gucungera umutekano w'igihugu, asanzwe ari umupolisi w'igihugu. Ndagusabe Omar widondore abariko barakwirikirana ino mbonesha kure yacu JCTV. Nkuko mwaje butugendera ngaha muri zone Maramvya mene Mutimbuzi. Ego karibuni. Ego mbe Omar uri iki nk'umuntu atazi Omar ni iki? Jewe ndi umupolisi w'igihugu, nkaba ndi mu rwego bw'ivyo bita lebukriye. Ego Omar usanzwe uri mu rwego rw'umutekano usanzwe, kandi twashitse hano tubona usanzwe uri umurimyi. Mbe Omar kurima wavyigiye hehe ko tubona umurima wawe utagase? Kurima niyo navyigiye. Murabona twese ntituvuka i Bujumbura, ko mu ntara zitandukanye. Hajewe kuva kera ntarinjira mu akazi nari isanzwe tuba amande y'inzuzi bitaru vyironza. Twege nk'iwacu nko ku nkombe za Ruvyironza twarakunda kuharima intore, ibiraya n'amatomati. Nabibona kwa bavyeyi banje nkiri muto cane. Nanje nkabona aho mperereye bivaye n'ibibondo fise yuko no kuyungunganya nkarima, nkoresheje kuyungunganya, nkoresheje kuri bwa buryo umukuru w'igihugu yavuga yuko ari agomba gushikira abajene. Urabona nk'ubu nka jewe naho ndi umupapa ndi umujene. Ego mu rwego rero
bwo gushigikira abajene je nariyungunganije ndarima tuno duto izi ntore ubona ndarima n'ibi bigori mubona kandi ndabirima ari ku ruzuba mu gihe cici niho washoboye nabitangwe mu kwezi kwa gatanu none yumvira mvuga ati kugira ngo turonke ico munwa ufungura turonke n'ico umuntu ahereza amaboko dushire mu mufuko n'umukuru w'igihugu yiriko aravuga nariyumvira no mugambi tubifashanje n'umuryango wanje n'umuryango wawe waramfashije ndatera urabona harimo n'imboga boga harimo amarengarenga harimo n'intore kumbure twineze ndashuritse ibigori navyo n'amasake niyumvira ico kintu nyene cyuko no kwiyungunganya mu bwo buryo niyumviriye rero gutera ibyo urabona ngaha naramice n'amaserere amabiringanya urumva aho ngaha ndi mu rugo kuvuga ati umuryango wanje urabuze imboga ndabura utureshiramwo muri twatoka ama nkiyumvira ko nofungura mu buryo nk'ubwo ego mushinga ntaye Omari iki gikorwa wakoze n'igikorwa mu iterambere ry'igihugu kigaragara mbega ubuhinga ukoresha mu kugira ushobore kuronka ibitegwa nk'ibi muci ukoresha ubuhinga nyabaki kubatabizi dusanzwe turi mu marambya mu gisagara ca Bujumbura aho usanga mu gihe cica amazi agoye kuronka mbe wewe ukoresha ubuhinga nyabaki kugira ushobore kuronka amazi kugira ngo tworore ibino intore tuzita gukengeza ukengeza imbuto dufise nk'intore ziba zarahishiye ukaturamo zika mbuto hama tukakengeza bazita kumija yego azishira nk'ahantu bashira muri fumbi kubiba tukabiba hama tukazifumbira n'udufumbire kugira ngo zimererwe neza hama zitanguye tukazibadika amabanga nk'uko mwabibonye ingene nazitandukanije hama ukazikurikirana umaze kuzikurikirana urashirako ifumbire ukarondera n'umwavu ire ukamana umuti w'ubukoko utuma aya mababi atagira ingorane ukamana umuti w'izi ntore kugira ngo niyo rumeze neza umunyagihugu ararufungurira amaze kurufungurira arurye rumeze neza atangwara na rumwe rufite ruvyibushe urumva ruri kwa gasosi ego Omari ukora akazi katoroshe ko gucungera umutekano w'igihugu mbega biraheza ibi bikorwa vy'uburimyi ukabifatanya gute nako kazi kawe k'igihugu bigenda gute sigurira abandi bantu kuko n'ibintu bigoye gutahura ukuntu wogira umurima nk'uyu usanzwe uri mu nzego zirongoye igihugu mu nzego z'umutekano w'igihugu n'akazi kanyu mutuzi ukuntu kagoye mu kazi ka misi yose nta ngabo igoheka kiraguzira gusinzira katwege dukora 24/24 ndaraba ry'amasaha yanje y'umwanya w'akazi banapange ukazi nkagakora n'umwanya wanje naba ntari mu mwanya w'akazi njya mwanya nja kuyerera ndaha umwanya wo kuza gukurikirana bino bikorwa kuburyo bose tuba turi muri iyo quartier bashoboye kuza kwa ugati mbega uduha intore z'amajana 5 tugeze nk'abafunga bafungura bivaye no kungena agenda itanga yego nkuko urabona ndashoboye kuvyuka sangahe saa 9 y'ijoro ku mwanya w'akazi nahetse nk'isamu ryanje hamvomera izi ntore zanje nkazinduka nkavomera saa 11 mbahejeje kwambara ibotine hama mpejeje kwambara ibotine mbasimbiye ku mwanya w'akazi hama haza gutonda idarapo ry'igihugu urabona n'ibindi biratagase ngaho harimo n'imisoma imisoma ngaho sinshaka kubura umusoma wo kurya
aha naho nari nakengeje n'amapiripiri kugira ngo ibintu byose bize bigende neza bigende neza. Ego Omari, ego urahejeje kudusigurira, uravyuka sizeri y'agatondo ukasiga ikirato cawe canke ugafata intuzeye ukayora amazi ukagenda uvomeye zino ntore zawe. None Omari, turabona neza yuko wakoreye si hato cane mugabo ushoboye ngira nko kuronka nkasumba ngaha wo hakorera ibindi bikorwa vy'iterambere bimeze nk'ibi biteye igomwe. None n'igiki woba usaba nk'ujejwe umutekano? Ico nosaba yuko kubera urabona ivy'amatongo ngaha mu Burundi urabona benshi bavuga ko twavyaze. Je nosaba nk'umukuru w'igihugu nkasaba nk'amashirahamwe abijejwe yuko yondosa nk'ahantu asumba ngaha nkarima nkorora nkatanga akarorero muri bagenzanje bakabona yuko ubuzima tuba turimwo atari ubwo akazi k'igihugu gusa. Ego dushiramo tugeze mu miryango bakabona yuko dushobora korora tukongera dukororera n'inkwavu dushobora korora ivyo dufungura uburyo kumvo ibi inka jewe biriko binsahiriza ndiko ndondera nk'ubu passion yanje mu myaka iri imbere nkitandira imbere ndashoboye gutaha. Ego hari igihe nkazoba nshobora akazi kandi nizira muri bwa burimyi n'ubworozi kugira ngo umuryango wanje ubandanye umfasha kano kazi. Uzona kwigisha ibi byose ibi bizokwigisha abana bige vya culture kurima bige n'ibindi bivuye mu maboko yacu. Ego Omari, turavye uno murima wawe n'umurima munini kandi uteye igomwe, turavye n'umurima wamye tubona ko ivyamwa biriko neza vyamye neza. Mbega Omari, ko tubona umengo n'ibintu bigutwara uburyo ubukura he bwo kugira ukora ibintu nk'ibi? Uburyo ngere vyagenze kuri mugambi ingene nawutanguye nawutanguje muri credit. Naragiye ndasaba aga credit muri Kopeke bakampa sambona nta kandi kazi novuga iyi credit noyigira samvuga yuko noyitanguza kurima kugira ndabe ese hama mu misiri imbere ndondere ahandi nokorera umugambi munini usumba ibi tugashira mu matomati tugashiramo n'ivyo biringanya n'ipiripiri umugambi uteye imbere cyane kubera ipiripiri kugeza isaha n'ivyo biringanya n'ibintu abantu bakenera gushira mu mboga amasombe no mu bindi. Kandi murabona yuko ingene ndondera uburyo kugira bino bitungwa vyanje bitye ndavyita ibitungwa. Ego narimvye ikinogo. Ego ikinogo uja hasi ni metero 3 ndaraba kurondera amazi amazi ari ntaka ari yo hasi kugira ngo nze ndavoma nkwegesheje ikamba n'indobo nibijya mwabonye hajya mu rugo. Ego kugira nze ndavomera umurima ugume utotahaye. Ego ni nakahe kamonye Omari wotera abandi musanzwe mukora akazi kamwe mu nzego z'igipolisi? Ahubwo no kovuga yuko kamono batera nuko boza nabo nyene tukafashanya uyu mugambi. Ego bamaze gufashanya n'umugambi kabisaba tukavuga ati ni mutwereke ahantu turima hama tukaheza nkabereka umugambi wo korora kuko twese turi kumwe vyose twese birashoboka. Ego umukuru w'igihugu niwe yama yabivuze ati twese turi kumwe birashoboka nta kinanirana. Mbe n'akararura kahe woba wararabiye ku mukuru w'igihugu nk'ujejwe umutekano? Ego nko kumurabira ko udatumurabira kuri vyinshi kubera ni se Barundi garatanga impanuro akavuga abajene mwese twiyungunganye. Ego je ndavye nk'akarorero kiwe ni aracari nk'umujene ahimiriza yuko twokoresha inguvu za nguvu zo kugenda kwiba kanaka. Ego ndabiravye nawe nyene ndavye n'ibikorwa akora vya misi yose kenshi aragenera akarima araba yuko yoroye amatomati
ibigori kenshi murabibona ku mateleviziyo kenshi murabona yuko n'ibi kamisi yose arakora ibigori arakora ibikenewe abene igihugu bagashima kabereka akarorero keza rero nande hico noba ndiko ndasaba cyane cyane nyakubahwa nyimba yoba bumushikirira mubwira akanyereka nk'ahandi hanininya nkarima bakazosabira nkasaba na kredi yo kurima hama tukorora hama nkerekana akarorero keshi abandi bagenzanje n'abandi bakiri inyuma yanje mw'urungano bakandabirako kuko ibi ni gake ibintu bishobora kumera nk'uko iri zuba murabona ni mu kwezi kw'indwi intore ziriko kurema murabona intore nta ngorane zirameze neza intore ngandi ko ndahase nshobora kuvuga ati nabuze nk'ubupfupfu bune canke butanu ntasi turi imwe ndashobora nko urumva tadondera iki ayifumbere kugira ngo ifumbere atsigire intore zigume zimeze neza ziyagayaga ure hari gihe narushe sasa cyo mwanya arondera umuntu mpa nka bitanu akamfasha kuvomera murabona yuko hajya n'ahantu hanini cyane indobo kuyiduza n'ikindi ni siporo ego ikomeye cyane ego dusubire twibutse abariko barakurikirana ino mbonesha kure yacu JCTV ni kiganiro cyanyu cyahariwe ugwaruka n'abantu bariko barakora ibikorwa vy'iterambere mu gihugu uno munsi rero tukaba twagendeye ujejwe umutekano Irambo na Omar tukaba twamusanze aho asanzwe atuye mu Maramvya muri zone Maramvya komine Mutimbuzi ni ntara ya Bujumbura ni nahasanzwe arangurira uno mugambi mubona uteye igomwe bega Omar tukubaze dusana bariko ku musozo w'iki kiganiro ni giki wosaba abagwiza tunga ubona nk'ujejwe inzego z'umutekano wose bikabagwiza tunga ubona bokora iki nko muri iki gisata cawe c'uburimo abagwiza tunga icyo no basaba yuko ubwo buryo ni no basaba yuko bomfata mu mugongo hama bakamfasha bakambwira nyakubahwa kugira banyereke nandi hanini yanshoboye kurangura ino migambi kugira ngo turose abene gihugu byo bavura cyane cyane nk'iyi migambi y'intore iyo ko amapiripiri amabiringanya bakongera nkabasaba yuko bageze nk'icyo gihe ikintu cya mbere kitugora n'amafumbere ifumbere amayire imiti yo gupoma ibyo birabitutwara uburyo n'ahandi cyane cyane tuba turonka amazi ugasaba na motopomo kubera motopomo irashoboye kudufasha urabona nk'ubu ni metero ndende cyane nkafise kuvomera ngasi cyoroshe n'uburyo burebure kandi bigo mbega nta bakozi bo washizemwo woba warahaye akazi abakozi barimo nibo nyakubwira ati ni babandi bamfasha kunsayiriza bakamfasha kuvomera nkamuha nawe nivyo bitanu nawe mu karonka icyo ukora yego n'umufuka karonka icyo ushyira bufu yego umva ndamuhaye bitanu ku minsi nk'itatu kenzimire nyimba abika bitanu urumva akaba yarifunguye 10000 urumva hari icyo bifasha ego rino tongo ryawe westima ugereranya yozoba ari nk'ihegitare zingahe aha ndiko ndaharaba risitogo ryanje naho sitogo ryanje aha ndiko ndaharaba hapima nk'imetero 200 metero nka 15 yego urumva ko ari imetero 200 ku 15 ziteyemwo intore ibigori nkuko muri ko muravyibonera indane hakaba harimwo imboga zitandukanye hakaba harimwo n'amatomati akajambo kanyuma Omar ko bariko barakurikirana kino kiganiro bari ku mpande zine zisi akajambo kanyuma ukuri babwira ko nshimye kuza mu kantembere
kandi byabaye ngombwa no kazice ndababwira ati burya rero no munsi dafise abagenzi abashitse numvise ba telefone bari mu rugo baje kundaba niho nsanze ari mwege kandi muragize neza ko namwaye tugendeye kumbure n'abandi nandi tuje gushika randi nakotesheje ngaho inyuma nari nateyemwo ibindi nyene nk'ibi navyo bimeze nk'uko urumva n'agatambuko nibwo buzima ndimwe kamisi yose murakoze. Ego dusubire twubwire abariko barakurikirana imbonesha kure yacu JCTV yacu JCTV murabira akarorero keza kuri no mu nshinga ntaye Omar asanzwe afise imirimo idasanzwe mu gihugu ariko muravye inyuma mugatereza ijisho inyuma murabona yuko yakoze ibintu biteye igomwe nta nuwo bihako vyo bari biterwa vyo muci ariko Omar avuga kuri we ati igihe cyose birashoboka. Ego tubashimire rero bariko barakurikirana imbonesha kure yanyu JCTV ikiganiro kirangiriye ngaha muze musubire kudukurikirana ku munsi nk'uyu isaha nk'iyi mu kindi kiganiro tuzobashikiriza kuri JCTV murakoze.